nii , järgnevalt tutvustaksin teile Janti Classic komplekti . Janti Classic on siis kõige standardsem Janti e-sigaret , üks esimesi e-sigarette , mida Janti üldse tootma hakkas . Toodetud on antud sigareti siis üle 4 aasta ja tegemist on siis tõesti sigaretiga , mis on igatpidi ära testitud ja vastab kindlasti oma kvaliteedile . sigareti puhul siis karp ehk stardikomplekt näeb välja siis selline . Stardikomplektis on kaasas ka üks täitekapsli karp , millest ma räägin hiljem natukene . aga alustame siis sellest , et võtame stardikomplekti lahti . karpi avades esimene asi , mis siit vastu tuleb , on kasutusjuhend . kasutusjuhendi soovitan kõikidel läbi lugeda , see on hästi kergesti kirjutatud , piltidega illustreeritud . et ta ei ole lihtsalt illustreeriv materjal , vaid pigem sihuke informatiivne dokument , mis tasub kindlasti läbi vaadata . komplektis on veel sees siis üks kuumutisüsteem . akusid on 2 tükki . laadija juhe . ning kodulaadija adapter . nii , alustamegi siis kodulaadija adapterist . Janti toodete puhul on hea see , et kodulaadija adapter töötab nii 220 kui 12 voldi peal . kui soovite kodus laadida adapteri abil , siis lihtsalt panete juhtme siia taha . siia ette kruvite sisse oma suitsuaku ja teine osa läheb stepslisse . indikaator laadija peal läheb punaseks . suitsuaku täitudes läheb indikaator roheliseks . kuigi aku indikaator läheb roheliseks juba 45 minuti pärast , soovitame hoida laadijas akut minimaalselt 3 tundi . see treenib teie akut ning aku eluiga on pikem . samas saab seda laadijat ka kasutada 12 voldi peal . sel juhul on võimalik teil osta Janti autolaadija endale ning autolaadija juhe läheb siia otsaga sisse ning täpselt samamoodi suitsuaku läheb adapterisse ning saate laadida ka 12 voldi peal . suitsuaku näeb välja selline , ühelt poolt otsast on ta keermega , teiselt poolt otsast on LED lambiga , mis siis suitsu tõmbamisel helgib vastavat värvi . Janti Classic mustal on siis see ots punast värvi . järgmiseks on siis kuumuti . kuumuti on ka ühelt poolt otsast keermega , teisel pool otsas kuumutil on tühi kaitsekork . see tuleks nüüd siis eemaldada . selle võib ära visata ning siia sisse me paneme siis täitekapsli . ennem seda ma näitan teile kuumuti sisu . kuumuti sisust on näha siis , et kasutusel on võrkkest . võrkkest ongi siis e-sigareti süda , mis üles kuumenedes saadud akust voolu abil kuumutab üles siis täitekapsli sees olevad õlid ning tekitab veeõhuauru . suitsu kokkupanemiseks me keerame siis aku kuumuti otsa . võtame siis täitekapsli karbi . täitekapsli karbist nii palju rääkida , et Janti Classic täitekapsli karbis on 5 padrunit . üks padrun on võrdeline keskeltläbi 30 tavasigaretiga ning padruneid on saadaval siis erinevate maitsetega . vastavalt siis kliendi soovile on võimalik valida endale kas tubakamaitselised või siis vesipiipu meenutava maitsega täitekapslid . täitekapslid näevad välja siis sellised , 5 tükki sees , võrdeline 7 paki tavasigarettidega . tuletan siis meelde , üks täitekapsel oli võrdeline 30 tavasigaretiga . ning täitekapsli avamisel tuleb siis eemaldada valge sihuke kapsel siit . selle võib ära visata , see on kaitsekapsel . ning paneme lihtsalt täitekapsli kuumuti sisse . nüüd on põhimõtteliselt e-sigaret valmis tõmbamiseks . proovime . ja täiesti töötab . järgnevalt tutvustaksin ka seda , kuna paljud kliendid on küsinud hästi palju , et kuidas oma suitsu hoida , kas teda ööseks lahti kruvida , siis hea lahendus sellele probleemile on Janti üks aksessuaaridest ja Janti portsigar . portsigar käib siis lahti nupuga vajutades ning ta mahutab enda sisse kõik vajalikku , ehk siis saab siia sisse panna 2 akut , 1 kuumuti koos siis täitekapsliga , täitekapslit ei ole vaja eemaldada , ning saab ka 1 varu täitekapsli siia lisada , et teil oleks kogu aeg piisav varu kaasas . ning panete
portsigaari kinni , hea mugav kaasas kanda kogu täie suitsu . soovitatav on oma e-sigaret siis lahti kruvida ööseks , kui te seda ei tarbi või siis perioodiks , kui te teate , et te kindlasti pikema aja vältel e-sigaretti ei tarbi . juhul , kui te iga 2 tunni , tunni tagant teda tarbite , siis ei pea te e-sigaretti lahti kruvima , võite teda rahulikult taskus kanda või siis näiteks pinaali sees .